Ҫӗрпӳри Тихвин мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче 3 ӗмӗр каяллах ярмӑркка йӗркеленӗ. Кӑҫалхи иртнисенчен нумайӗнпе уйрӑлса тӑрать. Хальхинче вӑл 4 куна тӑсӑлчӗ. Тихвин ярмӑрккин илемӗпе манӑн ӗҫтешсем киленчӗҫ. Ярмӑрккана Тихвин мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче иртнипе ҫак ята панӑ. Совет самани вӑхӑтӗнче тӗп пысӑк чиркӳре сыватмӑш училище пулнӑ. Паян унта юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ярмӑрккара ҫеҫ пур енлӗ суту-илӳ пӗр вырӑнта пулма пултарать. Вӑл хӑв туса илекен тавара сутмалли, кил-ҫуртра кирлӗ япалана туянмалли, юрласа-ташласа савӑнмалли вырӑн. Ҫӗрпӳре Тихвин ярмӑркки те ҫулсерен алӑстисене пӗр ҫӗре пухать. Пайдуш ялӗнчен ҫитнӗ Евгений Иванов ватти-вӗттин кӑмӑлне тивӗҫтерме тӑрӑшнӑ. Унӑн сиктермӗшӗсене ачасем хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Ӑна Евгений Александрович ала тунӑ хыҫҫӑн юлнӑ пӑчкӑ кӗрпинчен ӑсталать. Пӗчӗккисем вӑтам пӳрне ҫине тӑхӑнтартса теттене мӗкӗлт-мӗкӗлт сиктернӗ хушӑра аслисем аласемпе интересленеҫҫӗ. Вӗсене алӑсти 25 ҫул тӑвать ӗнтӗ. Шупашкартан ҫитнӗ Михаил Степановӑн суту вырӑнӗ те халӑха хӑй енне туртать. Пӑра, пуртӑ, шӑши е йӗке хӳре тытмалли капкӑн тата ытти те. Мӗн кӑна ҫук кунта. Халӑх ытларах ҫӗҫӗ ыйтать иккен. Унӑн вичкӗнӗшне ӑста ятарлӑ ӗлӗкхи тимӗртен тӑвать. Ӑна вара пӗр мучи тиркепех илсе килсе панӑ. Ҫак ятарлӑ тимӗрпе ӗлӗк шӑмӑсем каснӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев Нина Кузнецован ӗҫне хакламасӑр иртсе каяймарӗ. Турӑш умне кармаллисем, алшӑллисем тата ытти те. Ӗлӗк качча кайма хатӗрленекенӗн ҫаксем веҫех пулмалла пулнӑ. Ҫитменнине вӗсене пикен хӑй аллипе тумалла. 14 ҫултанах тӗрлеме пӗлекен Нина Кузнецова качча кайнӑ чухне алшӑллине ҫеҫ 5 таран ҫакнӑ. Михаил Васильевич тӗрӗҫе сехет парса хавхалантарчӗ. Кунта эп хам чӑваш чассипе ҫӳреп. Кунта чӑваш гербӗ. Альпин вырсарникун уявӗ, русский православный день семьи, любви и верности. Ҫапла сире те ҫак часси пара, ку женский часси. Так что ҫыхса ҫӳрӗр. Лайӑх, мана нимпе кирлӗ мар. Лайӑх, лайӑх ӗҫлӗр, тӑрӑшӑр. Нумай, нумай ҫул пурӑнӑр. Ярмӑрккӑра суту-илӳсӗр пуҫне чуччу ярӑннӑ, катаччи чупнӑ. Александр Терентьев фермер лашасем ӗрчетет. Вӑл уява юланутпа килнӗ. Эпӗ яланах лаша ҫинче ӳснӗ. 2 ҫултах лаша ҫине утланса мана атте илсе ҫӳренӗ. Халь те лашапах ҫӳретӗп. Александр Терентьев кӑмӑл тӑвакансене тӳлевсӗрех ярӑнтарчӗ. Вӑйӑ картисӗр нимӗнле уяв та иртмест. Театр ҫулталӑкӗ пулнӑ май пур ял тӑрӑхӗ те пӗр-пӗр уява кӑтартса пама тӑрӑшрӗҫ. Пӗрисем сурхурипе куракана тыткӑнларӗҫ, теприсем ун куна сӑнарласа хӑнасене ҫӑмартапа сӑйларӗҫ. Вӑрманкас Кӗҫтемӗр ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем чӳклеме кӑтартса пачӗҫ. Ҫитӗнтернӗ ҫӗр пулса, ӗҫмелли-ҫимелли хатӗрлесе, сана хисеплесе тата ырӑ кӑмӑлпа сирӗн ятпа чӳклеме шутларӑмӑр. Ярмӑрккара районӑн ӗҫпе юрӑ уявне те палӑртрӗҫ. Республика ертӳҫи ҫавал енсене ҫуракие ӑнӑҫлӑ ирттернипе саламларӗ. Паянхи куна сирӗн кӑтартусем лайӑхланнӑҫемӗн лайӑхланса пыраҫҫӗ. Пурнӑҫ шайӗ лайӑх еннелле улшӑнса пырать. Ҫавна майӑн пирӗн пӗр чӗлхе тупса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, кӑмӑл-туйӑма ҫӗклесе хамӑрӑн кун-ҫула вӑрӑмлатмалла тесе каласшӑн. Эсир хатӗр-и? Тавтапуҫ. Кунта каларӗҫ, илемлен, чечеклен, Ҫӗрпӳ ен тесе. Эсир хатӗр-и малалла илемлетме, ытларах чечексем пулччӑр тесе яваплӑха туйса ӗҫлемешкӗн е ҫук? Тавтапуҫ. Ӗҫре палӑрнисем яланхиллех хисеп хучӗпе тав ҫырӑвне тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.